Aloha, everyone. Bye. Aloha. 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 Hi. Aloha. Just let's give it time for everyone to jump in. Bye. And if you want to tell your ohana, we'll be joining on Instagram Live. We're starting now. Hello, everyone on Instagram. Mahalo for joining us on our A'ai Kōlelo virtual class. Okay, we'll give us some time to get settled. Nervous again. Coming. So I'll be letting some people in. Unfortunately, we don't have Kalehua tonight to help us out, but I think we can make it work. Let's get started. Aloha kakou. Welcome to our second virtual Hawaiian language class for A'ai Kōlelo. Today is Ho'alua, Kala Umikumakolu o Okakopa, and we're going to talk about Opa'a number 3 or unit number 3. Just a quick overview of our agenda for today. Kind of the same thing that we did last class. We're going to do our Velina, talk about our Loina, then practice our Oli e Ho Mai. Then we're going to do a little bit of Ho'oma'ama'a, or practice from Opa'a number 2. And our lesson today is going to be about Ohana. Okay? And we finally fixed our Lumi breakout rooms. So we're going to be going into breakout rooms today. Okay. And then, we'll finish up. Aloha mai kakou e na haumana. Welcome to our A'ai Kōlelo virtual Hawaiian language class. And we have to start. Aloha mai kakou o anuenui ko'u inoa. Noho au i Kewalo. No hea mai boy. No Oahu. No Oahu mai au. Mahalo nui loa. Mahalo nui loa. Okay, mahalo. Aloha mai kakou o Kahanuola ko'u inoa. No Oahu mai au, noho au ma Kewaluka. Mahalo nui loa. If everyone can write in their ho'olauna in the chat, Maka'olelo Hawaii in Hawaiian, that'd be really helpful. Okay, and as they come in, if you want to volunteer, we're going to take a few volunteers to read your ho'olauna for us to get us started. So if you want to volunteer, you can write hiki ya'u in the chat, which means can do, or I might have to call on some volunteers to join us. Again, we have people from all over joining us from Mexico again, Japan. I know we have more from the continent tonight, so thank you. Okay. Oh, we forgot our hula. Okay. Hula. It's a beautiful day in Hawaii, nay, a beautiful day in Hawaii, nay. Would you be mine? Could you be mine? Would you be my kumu? And please let me be your haumana. Aloha ahi ahi, right? Ahi Yeah, ahi. Aloha ahi ahi. Good job. They know you're my mother already. It's like, tell them I'm your mother. They know. Okay, do we have anyone that wants to volunteer to say your ho'olauna for us? You can get, or you can just raise your hand or write hiki ia'u. Okay, I'm gonna ask you to unmute. Okay, aloha. Hiki? Yeah. Aloha mai kākou ʻo Deborah koʻu inoa, Koae mai au, noho wau i Kekaha, mahalo nui loa. Mahalo. Nice. Okay, can we get some pa'i lima? Mahalo, Deborah. Next, I think we had Ke'ala Fuiava. You can turn on your mic. Aloha mai kākou. ʻO Keʻala Pihaʻoloha koʻu inoa. No Oʻahu mai au. Noho au i Waialua. Mahalo nui loa. Mahalo. Thank you. We'll do one more. Jaslyn Birgit. Birgit. Aloha, ʻo Jaslyn koʻu inoa no Kaleponi mai au, noho au i Kapalakiko. Mahalo. Mahalo. Let's do one more. Pamela. Yes. Aloha mai kākou. ʻO Pamela koʻu inoa, no Mekiko mai au. Mai au. Mai au. I forgot how to say the city. Noho au ma. Noho au ma Mexico, Mexico City. Mahalo, mahalo nui loa. Nui loa. Thank you. Thank you. Okay, so see that you guys can still type them in the chat, and we'll see them as they come in. If you want, I'm going to send you guys the link for the presentation. So if anyone wants to have access to the presentation, you can click on this Google Slides link, and you can have it, save it for later, or follow us along on the Google Slides. Okay, so they're coming in right now. And then let's move on. Okay, so here's my ho'olauna again. Mahalo to everyone who did your Flipgrid video. Here's just mine. Aloha mai kākou, ʻo Kahanuola koʻu inoa, no Oʻahu mai au, noho au ma Kīwalu Uka. Mahalo nui loa. Mahalo. And I want to start off with a mele that I composed for my aina, or my one hanau of Kewalo Uka. So Kewalo Uka, o Kewalo Uka ku one hanau. This is a song that me and my group composed, and I sing with the group Keauhou, with my bandmates Zachary and Nicholas Love. So I'm just going to show you a short clip of our music video. Hello, my couple. My name is Jonah Kahanuola Solatorio, and we are here at my papa's house located in Kewalo Uka on the island of Oahu. When Keauhou first started, we would come to this house and have our practices here. Papa would make something for everyone who came. We would go on the lanai, and everyone would bring a song that they would want the group to learn. We'd all make an arrangement together. And that was, looking back at those days, those were the start of Keauhou, that was really fun. So this mele, Kewalo Uka, was composed in honor of the three homesteads in the area that I live. So Kewalo Uka, then we have Papakolea and Kalawahine. Back in the day, I heard stories that the plumeria was very abundant here in Papakolea. Like my papa was a native of this land, so everyone knows him, just like the plumeria flowers here. I think that this mele is considered a mele aloha aina, a song of love for this place. And Megan, you know the hula. Yeah, look. Calhoun. Hello, everyone. Mahalo. So a quick mele about my home, Papakolea, Kewalo Uka, and Kalawahine. Mahalo. And I chose to start off with this because today's theme is going to be about ohana, or our families. So I figured this would be a fitting way to start our papa. Okay, moving on. Just going over our loina again, what we'll practice in class. E ho'opili mai, aloha kekahi i kekahi. Aloha kekahi i kekahi. You guys can repeat too at home. Aloha kekahi i kekahi. Meaning to Aloha love kekahi i kekahi. Alo. Meaning to love one another. Our next one, ho'ihi aku, ho'ihi mai. Ho'ihi aku, ho'ihi mai. Okay, meaning to be respectful, not only on the camera, but in the chat as well. Our next one, e kulia i kanu'u. E kulia i kanu'u. To strive to be your very best that you can be. And our last one, a'a i ka olelo. A'a i ka olelo. Mai hila hila. Mai hila hila. Meaning dare to speak and don't be ashamed in this class. Pretty simple, our values that we're going to follow. All right, our oli aloha, our oli e ho mai. Just asking for knowledge and wisdom. Makoko. Ai. If you know it, please oli along at home. E ho mai ka ike mai luna mai e. O nā mea huna no ea. O nā mele. E ho mai. E ho mai. E ho mai e a. E ho mai. Ka ike mai luna mai e. O nā mea huna no ea. O nā mele. E ho mai. E ho mai. E ho mai e a. E ho mai. Ka ike mai luna mai e. O nā mea huna no ea. O nā mele. E ho mai. E ho mai. E ho mai e. Yeah. Oh. We're going to play a little game for our ho'oma'ama'a. Raise your hand or Type if you completed ʻŌpaʻa number 2 about your hoʻolauna. Okay. Okay, about 20%, that's an F. No, just kidding. Just kidding. Okay, so this is pretty simple actually. We're going to talk about the different islands and we're going to ask the question, e hoʻopili mai, he aha ka He aha ka mea mea o o mokupuni? Mokupuni. Mokupuni. Yeah. So what is the object of the certain island? And the objects that we're going to talk about are Waiho'olu'u, Waiho'olu'u, which is your color, Pua, Pua, which is the flower, Mauna Ki'eki'e, Mauna Ki'eki'e, the highest mountain, Inoa Kapakapa, Inoa Kapakapa, is your nickname, and Olelo No'eau. And on Olelo No'eau, which is wise saying. Okay, good. So if I asked he aha ka pua o Maui, what would that mean? Lokilani. No, what would that mean? Oh, what is the flower? I mean, yeah, what is the flower of Maui? Good. Okay, so in the chat, if you guys can write your answers, we'll do a little pa'ani or game. Okay. All right. So, he aha ka waiho'olu'u o Oʻahu? He aha ka waiho'olu'u o Oʻahu? What is the color of Oʻahu? Good job. Oh, yeah, they're good. That was kind of easy. That was kind of easy. Give it to me. Okay, let's try he aha ka pua o Kauaʻi? He aha ka pua o Kauaʻi? Wow, they're fast. Yeah. Okay. Good job. Okay, a little bit harder. He aha ka mauna ki'eki'e o Hawaii Island, or Hawaii o Keawe? He aha ka mauna ki'eki'e. Okay, that was too easy. You all got that quick. Okay, we'll go with nickname. He aha ka inoa kapakapa o Molokaʻi? He aha ka inoa kapakapa, the nickname of Molokaʻi? Yeah. Good. Not here. Nah. Okay, so the friendly isle, Molokaʻi. Maybe I should give some time for people to answer. I'm going kind of fast, yeah. Okay, we're going to do a little tricky one. He aha ka ʻōlelo noʻeau o Maui? So ʻōlelo noʻeau, these are on your cards, those gift or those cards that I gave you guys. Good. Maui no ka ʻoi, that's a good one. There's a couple others, but Maui no ka ʻoi is That a was good your one. homework. Yeah, well, kind of. Everyone knows Maui no ka ʻoi. When you think of Maui, that's the ʻōlelo noʻeau that you think of, yeah. Anyone from Maui in here? Oh, Oh, nice. Aloha. Aloha, Maui. Hopefully when this is all over, we can go back to Maui and go back to the other islands and go back to Vegas. We miss Vegas the most. Okay, let's try one more. He aha ka pua o Kaho'olawe? He aha ka pua o Kaho'olawe? Good job. And that's easy to remember because it's kind of like the color. Ahinahina is the color and pua is hinahina. Good. And then what else? The wise saying of all of the islands, because I don't think everybody knows that. Okay, we want to just go through it? Yeah. Well, let's just do Ni'ihau. He aha ka waiho'olu'u o Ni'ihau? They got it. It's child's play for them. It's like coming in before I even ask the question. Okay, and let's do one more. He aha ka mauna ki'eki'e o Lana'i? He aha ka mauna ki'eki'e o Lana'i? Good job, Summer. Yep. Lānaʻi Hale. Okay. I put all of the ʻōlelo noʻeau in the card. So you guys have the cards, yeah. If you don't, you can go download them on the Google Classroom. Okay, that was easy. So good practice for our islands, our mokupuni. Mahalo. And let's get into our ha'awina for today. So opa'a number 3 is about ohana or family. And it's fitting to introduce your ohana right after you talk about your ho'olauna, right after you do your introduction, especially in Hawaii. That's one of the questions that you always get asked, who's your mom, who's your dad? Right after, then you get what high school you went, you know. So those are the main questions that people know, and that's just to build pilina and to see how you know each other and build relationships, yeah. Icebreaker. Icebreaker, yeah. Okay, so the ʻōlelo noʻeau that we chose for this opa'a, e hoʻopili mai, and you can repeat after me as well at home. Ike aku. Ike aku. Ike mai. Ike mai. Kōkua aku. Kōkua aku. Kōkua mai. Kōkua mai. Pela ihola. Pela ihola. Ka nohona ohana. Ka nohona ohana. Okay. And what, can you read our translation? Recognize and be recognized. Help and be helped. Such in the family life. Okay, such is the family life. So that's a really important ʻōlelo noʻeau for all of us to remember, especially with your family. If a family member calls you, you're going to go and help. No matter what they need, you're going to go drive all the way to Waianae, jump on a plane, go to Vegas, whatever they need, you're going to go and help them, yeah? So this is a good ʻōlelo noʻeau to remember and to use in your own ohana. So if you want to save that or copy it and keep that for your own good, I can write it in the chat later on. Yeah. All right. So we're going to do a little question real fast. Type your answer in the chat for what does ohana mean to you and why is your ohana important? Okay. And it can be quick, 2 sentences maybe, or even 2 words, whatever you guys want to write about your ohana. What does ohana mean to you and why is your ohana important? Good. Ohana is love. It is the blood that you are related to, but it is also those who are hanai into your life. Ohana is unconditional love. Of course, Lilo and Stitch, nobody gets left behind or forgotten. That's number one. Now, ohana is my foundation, my support system, the people that are there for you, blood bonds, love it. Okay, what does ohana mean to you? Ohana means everything to me. They call me for whatever they need and I run. Especially you. You're always calling me, so I always do a lot for you. You do a lot for me too. But I love my ohana. I know, I'm like, we got class at 6:30. She's like, I have a meeting. I'm like, I don't care, cancel the meeting. And wear the same outfit. And wear the same outfit, match, match. Okay, so mahalo. Does anyone want to read what they wrote? If not, we can move on. Everyone can see it in the chat too, so maybe no need to read. Okay, I like this, sticks together no matter what. We love you, Auntie Cat Capri. Cap, Capri. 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 Ohana means the deepest connection. Mahalo. Okay, so let's get into our ha'awina, our lesson. And we're going to start off with our drag and drop for our terms. I use these emojis just because it's kind of a cool way to learn vocabulary instead of just this equals this. So let's try. Student cousin Capri, what is this term that you see? Kamakuakane. Good. So ho'opili mai kamakuakane. Kamakuakane. Okay. So that is your? That is my father. Father. Okay. Let's try change it up. What is this one? Did you put on coconut hat or something on here? Yeah. Okay, that takes a lot of time. Okay. So this one. Yeah. Keiki. No, that's it's a girl. Kaikamahine. Kaikamahine, good. Okay. Let's try. If you guys in the chat can write your answer for this emoji right here. This old guy. What is that? Maka'olalo Hawaii. Good. You guys are good. Ke kupuna kāne. This one? Not one person, there's more than one person, so. ʻOhana. Yeah. Yeah. Mahalo, Lauren. ʻOhana. Anyone else want to turn on their mic and say maybe this one, this little human right here? Ka pepe. Okay. Okay. Ka pepe. That was a lot. Okay, pepe. Ah. Okay. Right here, sitting on the cap tree. Ke kupuna Ke kupuna hine. Okay. Our mothers who we love so much. Ka makuahine. Ka makuahine. And lastly, the boy is your keiki kane. Keiki kane. Good job. Mahalo. They get to drag too. Not this, but they have one at home. Okay. All right, you got to get with the time. Hello. Okay. So moving on to our next slide, and I'll open it back up. Okay, so our first question, talking about namakua. E ho'opili mai namakua. Namakua. So that's Namakua. parent. Parents. Okay. So namakua, our first question, e ho'opili mai, o wai ko makua kāne? O wai. O wai ko makua kāne. Okay, so o wai meaning who, ko is your, makua kāne is father. So o wai ko makua kāne, who is your father? To answer, you would say o blank. In the blank, you're going to put in the name. O name ko makua kāne, my father is name. My answer, o Samuel ko makua kāne. So o wai ko makua kāne? O Kau'i ko makua kāne. Okay, mai ka'i. So I see some of the chats coming in. If you can answer, type in your answer to o wai ko makua kāne. No, I'm reading it. Oh. And you can type in too on Instagram. Those of you who are joining, o Dwayne ko makua kāne. Good job. Hi. Oh, that's my friend. Hi, friend. Kilauea. Kilauea Wilson? Is it? Yeah. Oh, that's aloha. Hannah. Waimanalo. Okay, I'm going to ask some of you, so I'm just going to call your name. If you can say your answer. Kabagbag, Jonathan, or Kabagbag, I guess that's your name. O wai ko makua kāne? O wai, o John ko'u makua kāne. Oh, hi. Oh, yeah, he did his homework on it. I hope he didn't mind. Okay, Melissa, o wai ko makua kāne? O Meadow ko'u makua kāne. Okay, I don't know. There's two screens. Oh. Nettie or Miki Oi, o wai ko makua kāne? O Ivan Jackson ko'u makua kāne. Good job. And let's do one more. Charnel, o wai ko makua kāne? O Jonathan ko'u makua kāne. Good job. And then if ever can just leave your mic off, but you can just answer it on your own. O wai ko makua kāne. You can just say it. O Kaui ko'u makua kāne. Again, I wish we had time to hear every single one of you, all 51 of you say your answers, but we don't. Okay, good. Any questions with this question? O wai ko makua kāne. It's pretty easy, yeah. The good thing about these name questions is all you got to do is fill in the blank. It's kind of like a math equation. Just take out vai, put in their name. Okay? So it's going to be really similar for our makuahine. So the question, o wai ko makuahine? O wai ko makuahine? Okay. Who is your mother? O name ko makuahine. My mother is named. So my answer is, o kapi ko makuahine. My mother is Kapi. Or o student cousin Kapri ko makuahine. Okay? And I would say, o Carrie ko makuahine. Yeah, good job. We can write your mother's name in the chat or see them coming in. And then we're gonna do kind of how we did last week, where we ask the question. So student cousin Cappy is gonna ask someone, and then I'll call a name, and they're gonna ask, just to practice the olelo part. Okay, so let's ask our friend Summer Wong Leong. ʻO wai kou makuahine, Summer? ʻO Beverly koʻu makuahine. Mahalo. And then Summer, can you ask for Kehau Pickford? Kehau, ʻo wai kou makuahine? Oh, ʻo Miuline Pickford koʻu makuahine. Kehau, can you ask for Norman Chun? ʻO wai kou makuahine? ʻO Marie Brown koʻu makuahine. Okay, and Norman, can you ask for Haley Cheney Kane? ʻO wai kou makuahine? ʻO Kealiʻi Kāne koʻu makuahine. Mahalo. She's right here. Okay, good. So again, pretty simple like our makua kane. You good? Yeah, I'm good. You guys good? So far. If you have questions, we see them coming in the chat. So far, hello. You learned this like 2 times this year already. You keep forgetting. Okay, moving on. So this is a little bit of a more tricky question. So asking, O wai kou mau makua, who are your parents? The mau is the pluralizer, and it just adds the S at the end of parent. So O wai kou mau makua, who are your parents? And to answer, it's a little bit harder. You're going to say o name, laua o name, ko'u mau makua. And you can choose what order. You can say mother first or father first, or vice versa. So you want to ask me the question? O wai kou mau makua Kahanaola? O Samuel laua o Kat Cree ko'u mau makua. My parents are Samuel and Kat Cree. Okay, I'll ask you. O wai kou mau makua? O Kaui laua o Carrie ko'u mau makua. Okay, good. And I see they're already coming in the chat. So let's just start asking those that are coming in. Kehaulani, Kama Valdez, you want to ask? Aloha Kehaulani, Kama Valdez. O wai kou mau makua? O David laua o Natalie ko'u mau makua. Mahalo. Okay, Kehau, can you ask Kailia Iona? I'm sorry, who is her name? Kailia. Kailia. O wai kou mau makua, Kailia? O William laua o Mililani ko'u mau makua. Yeah, mahalo, Kailia. Yeah. Kailia, Mahalo. Can you ask Le'a? Ai. O Le'a, o wai kou mau makua? O David laua o Mele ko'u mau makua. Yeah. And then Le'a, can you ask Kapo? Kapo, o wai kou mau makua? O Kuipo laua o Herbert ko'u mau makua. Okay, thank you. Okay. Okay, good. I'll try and get everyone to try one time today. Try to say something one time today, but we'll see. Okay. So that's our makua, a little bit trickier. So do we have questions? If not, we can move on. Thumbs up if we're good. Okay, move on. All right, so going into our kupuna kane, or our kupuna, which is our grandparents. First off, we're going to start with your kupuna kane, your grandfather. So same pattern, o wai kou kupuna kane, who is your grandfather? O name ko kupuna kane, my grandfather is whatever his name is. So my answer, you want to ask me? O wai kou kupuna kane. Okay, that's another thing. I know a lot of people say kapuna. When you hear them say kapuna, Slap. slap them. No, I'm just kidding. Correct them, because that's the only way they'll learn, yeah. Kapuna means spoon. Okay. Kupuna means grandparent. So you're pretty much asking, who is your spoon? Who's your band? Never mind. I'm not going to say that. So, o wai kou kupuna kane, o Gilbert kou kupuna kane, o wai kou kupuna kane. O Joseph ko'u kupuna kane. Okay, good. Um, can you ask who didn't go yet? Um, Loran? Aloha, Loran. O wai kou kupunakane? Hello, mai, Loran. Can you turn on your mic? ʻO John Holi koʻu kupunakane. Mahalo. Loran, can you, Mahalo. can you ask for Lena Ala Wilson? Lena Ala, ʻo wai kou kupunakane? ʻO Norman Sidney koʻu kupunakane. Mahalo. Um, Lena Ala, can you ask for Lehua Porter? E Lehua Porter, ʻo wai kou kupunakane? ʻO Don koʻu kupunakane. Um, Lena Ala, or Lehua, can you ask for Kay? Aloha e Katie. ʻO wai kou kupunakane? ʻO Cam kou kupunakane. Hello. Hello, Kay. And Kay, can you ask for, hmm, who didn't go yet? Uh, Narumi, Narumi Bo Bosian. ʻAe. Aloha Narumi. Aloha. ʻO wai kou kupunakane? Um, ʻo Shigeto kou kupunakane. Mahalo. Mahalo. Okay, and we'll get to more specifically like your father's or your grandfather, your paternal grandfather or your paternal, maternal grandfather a little bit later on. Okay? Okay, moving on to our grandmother. Short story. You want to tell them? ʻO wai kou, ʻo wai kou kupuna wahine? Okay, so you can either use kupuna hine or kupuna wahine. I know um, old, the older generation, her generation, use kupuna wahine a lot, um, but you can use either either or. So ʻo wai kou kupuna hine, who is your grandmother? Uh, my answer, ʻo Carrie koʻu kupuna hine. ʻO wai kou kupuna hine? ʻO Hattie koʻu kupuna hine. Okay. Um, short story, student cousin Kathy forgot her grandmother's name. So 61, that's why I forget. it's your grandmother. Yeah. So we had It's to do some Hattie. research, but that's okay. You know, sometimes we forget the names in our ohana. You're going to be the same way. No. I'll always remember my grandmother. Okay, um, so I'll ask Helani, ʻo wai kou kupunahine? ʻO Valkyrie koʻu kupunahine. Love it. Love that name. Um, Helani, can you ask Kulei? Aloha e Kuʻulei. ʻO wai kou kupunahine? ʻO Matilda Paishan koʻu kupunahine. Aloha, Kulei. Kulei, can you ask Sequoia? Sequoia, ʻo wai kou kupunahine? Sorry, Sequoia, you're um, still on mute. Hello, mai. Sorry, thank you. Um, um, ʻo Helen koʻu kupunahine. Okay. Okay, so let's move on to our last part. I think it's our last part. Let's see. Um, okay, yeah. So we're gonna get into our mo'okū'auhau. Um, can everyone say mo'okū'auhau? Mo'okū'auhau. Okay. Mo'okū'auhau. So mo'okū'auhau is our genealogy, and I've seen some of your um, genealogy videos come in on the Flipgrid. So mahalo if you did yours already. Um, it's always good to know our genealogy because it knows that's how we know where we come from. Yeah. So we're gonna start off with our paternal grandparents, our father's um, side first, and you can go back as far as you can, like however many generations. But just for tonight, we're just gonna do our father's parents, our mother's parents, and then our parents, our immediate family. Okay. So the first line of our mo'okū'auhau, e ho'opili mai, o ʻO blank William ke kane. ke kane. Okay, so that means William is the man. O ʻO what is Hattie Hattie ka wahine. ka wahine. So Hattie is the woman. Ua noho pū lāua. Ua noho pū lāua. A hānau ʻia. A hānau ʻia. ʻO. ʻO. Gilbert. Gilbert. Ke kāne. Ke kāne. So they lived together and Gilbert was born, who was a man. Okay, so in the chat, if you can write out those three lines for us, ʻO blank ke kāne, ʻo blank ka wahine, ua noho pū lāua a hānau ʻia ʻo your father's name, ke kāne. Yep, they're putting them in. They're quick, they get them. Even you guys in um, Instagram land, if you guys want to write your um, moʻokūʻauhau for your father's side. Good. Time's going by so fast. Okay, so um, we're not gonna practice yet until we get into our breakout rooms, but let's go, jump to the same thing. So it's pretty much the same thing for your mother's side. Um, I'll answer this time. So you're just filling in the blank with your mother's parents. ʻO Gilbert ke kāne, ʻo Carrie ka wahine, ua noho pū lāua a hānau ʻia ʻo Cappy he wahine. We'll see those come in. Give you guys some time to type it out. You want to answer? So your mother's side. Okay, so ʻo Joseph ke kāne, ʻo Carrie ka wahine, ua noho pū lāua a hānau ʻia ʻo Carrie he wahine. And that was really good pronunciation, student cousin Kathy. At the beginning of last year, she would have said, ʻO Joseph ke kāne, ʻo Patty ka wahine, ua noho pū lāua. But we respect, uh, hōʻihi aku, yes? Aloha kekahi i kekahi. Okay. And you know, when we correct our kupuna or our ohana, it's out of love, yeah, because we want good pronunciation ma ka ʻōlelo Hawaii. And then she's gonna slap me afterwards, whatever. Okay, and our last one is our immediate family, our parents. Oh, Kalamai, I didn't change the name, but it's supposed to be ʻo father's name, ke kāne, ʻo mother's name, ka wahine, ua noho pū lāua a hānau ʻia au, which means that they lived together and I was born. ʻO wau ʻo your name. Okay. Okay, you want to try? ʻO Gilbert ke kāne, ʻo Carrie ka wahine, ua noho pū lāua a hānau ʻia ʻo au, ʻo au, ʻo Cappy he wahine. Okay, good. Mine would be ʻo Samuel ke kāne, ʻo Cappy ka wahine, ua noho pū lāua a hānau ʻia ʻo au, ʻo au ʻo Jonah Kahanuola Solatorio he kāne. Okay? If you guys can get that in the chat too. Um, and keep it in the chat, or you, if you guys want to make a copy, we're gonna go into our breakout rooms in a little bit. I'll get that set up while you guys write it out. have questions. If anyone has questions too, you can turn on your mic um, and ask them, or just type them in the chat and I can look at them. Okay, four people per room. We'll do 12 rooms. Yeah. Yeah. Okay, so I'm gonna open up the chat. Uh, maybe we'll keep it open for about maybe 7 minutes. I think that should be enough time for everyone to say their moʻokūʻauhau. There's gonna be just four people in each room. So pretty much facilitating yourself because I cannot be in each room at once, sorry. So will they have the cheat sheet right here? No. So you won't have the cheat sheet, but I think everything in your chat will still be there. So you can use that um, for your cheat sheet, or I'll actually type it in the chat for you guys, okay? So yeah, facilitate yourselves. I'll come check in um, with a few of you. Hopefully I can check in on all of you. Okay, have fun. It's gonna um, send your invitation to join the breakout room. Oh, hard. Yeah, I do this every day for school. Oh, break Instagram land, you can just say your ho'olauna to yourself. Um, if you guys can join the breakout room, I don't know if you guys got the invitation. Okay, let's, what am I doing? Yeah. Aloha, did you guys get the invitation to join the breakout room? Kylie Ray, did you get the invitation? Yeah, she did. I don't know. Her name is. Hi, Auntie. Okay. Okay, we'll be right back. ʻO Dean ke kāne. ʻO Aloha Kumu. Aloha. ʻO Kealiʻi ka wahine. Ua noho pū lāua a hānau ʻia au ʻo au ʻo Hailey Kaimalie Cheney Kāne ka wahine. Are we just doing the last part or like our grandparents? Um, the whole part, yeah. Sorry, I just put the last part in the chat. Okay. Okay. You guys want to go again? Do your grandparents ones? Yeah, go. I'll go at the end. Okay. I'll start with mine then. Ocha. Memorize them. Yeah, it's okay. ʻO Kong Chan ke kāne, ʻo Louisa Fry ka wahine, ua noho pū lāua a hānau ʻia ʻo William Chan ke kāne. ʻO James Valentine Brown ke kāne, ʻo Mary Makaliʻi ka wahine. Ua, ua noho pū lāua a hānau ʻia. He wahine. ʻO Crescent Asau ke kāne, ʻo Leilani Kalohi ka wahine, ua noho pū lāua a hānau ʻia au, ʻo au ʻo Zina Kaihalani Selepana Sau. Okay, I guess I will go just when the kumu comes in. Kumu, feel free to move to the next breakout room anytime. Wait, I went, I went to all of them already. I went to all no of them. shame, you know. Okay. Okay, eia kuʻu moʻokūʻauhau, ʻo Takabumi ke kāne, oh, sorry, paternal, sorry. ʻO Raymond ke kāne, a ʻo Jean ka wahine, Ua noho pū lāua a hānau ʻia ʻo John he kāne. ʻO Takabumi ka ke kāne, ʻo Hiromi ka wahine. Ua noho pū lāua a hānau ʻia ʻo Tomoko he wahine. ʻO John ke kāne, ʻo Tomoko ka wahine. Ua noho pū lāua a hānau ʻia au, au, ʻo au au, ʻo au ʻo Erika. Yay. Mahalo. Okay, now I'll go. Bye. Bye, Kumu. Moʻokūʻauhau, ʻo Herbert Helan Sr. ke kāne, ʻo Muriel Lawai Hussey ka wahine. Ua noho pū lāua a hānau ʻia ʻo Herbert Hewlin he, he kāne, ʻo George Cope Jr. ke kāne, ʻo Bridget Cope ka wahine, ua noho pū lāua a hānau ʻia ʻo Kuʻipo Cope he wahine, ʻo Herbert Hewlin Jr. ke kāne, ʻo Kuʻipo Cope ka wahine, ua noho pū lāua a hānau ʻia au ʻo au ʻo Kapō Kuʻipoʻonālani he wahine. He Wow! Get 'em. Get it. Awesome. Jeez. I had to I had to write them beforehand. You've been studying. Now she saw you guys. That's why she's like, oh, better get this right. I know, yeah. oh, That's why I saw you pop in. I was like, oh, Kumu's here. good thing I went already. I'm married. Okay, maybe about two more minutes. Hey, maikaʻi kapo. No, I'm just gonna go this last one. Hi, you're my last group. You guys pau already? Almost pau? Yeah. Anyone want to just say their parents for me? Sequoia. I, I, oh, okay. Um, ʻo Melvin ke kāne, ʻo Robine ka wahine. Ua noho pū lāua a hānau ʻia au ʻo au ʻo Sequoia. Yay. Yay. Mahalo. Okay, thank you. I'll let you guys back into the main room. See you guys there. Aloha. Hi, I don't know what happened. We're Oh. done. Yeah. I guess that was it. We got kicked out. That was fast. That was, yeah. Put it on the room. Kumu, you're muted. Muted. Thank you. Okay, so I'm gonna ask if we have any volunteers to say in front of the whole class. You can write hikia'u in the chat. Hikia'u meaning I can or can do. Maybe we'll just get a couple, like two volunteers to say your whole mo'oku'au hou. Okay, okay. Keala, Ke Keala. Kuiawa. Aloha. Aloha. ʻO William ke kāne, ʻo Mildred ka wahine, ua noho pū lāua a hānau ʻia ʻo William Binns he kāne. ʻO Samuel Keʻala ke kāne, ʻo Genevieve Keʻala ka wahine, ua noho pū lāua a hānau ʻia ʻo Thelma Binns he wahine. ʻO William Binns ke kāne, ʻo Thelma Binns ka wahine, ua noho pū lāua a hānau ʻia au ʻo au ʻo Keʻala Pihaʻaloha he wahine. Yeehaw. Pa'i pa'i lima. And let's get one more. Um, uh, Haley Cheney. Okay. ʻO Paul Cheney ke kāne, ʻo Beatrice Alice Bjornson ka wahine. Ua noho pū lāua a hānau ʻia ʻo Dean he kāne. ʻO Mark Kāne ke kāne, ʻo Alexis Kāne ka wahine. Ua noho pū lāua a hānau ʻia ʻo Heather Kealiʻi Kāne he wahine. ʻO Dean ke kāne, ʻo Kealiʻi ka wahine. Ua noho pū lāua a hānau ʻia au ʻo au ʻo Hailey Kaimalie Cheney Kāne ka wahine. Yay. Mahalo for Haley and Keala. Okay, so I think that's it for today. Um, let's just, we have a few mahalos. We want to mahalo um, Roy and Stacy Machado from Kanaka Prince who donated our prizes from last week. Um, and these are all of our winners that got a prize from last week. Sequoia, Kailea, Rochelle, and then the owner right here, Stacy. They got this little gift right here. Um, please follow them on Instagram and Facebook. So ah. send, send the hala one. Okay, and then we also want to ma- mahalo Lehua, um, Lehua Porter from Maria Studio. Um, she donated this week's prizes, which is really my kailoa. We have some shampoo. Wait, Wait. you're showing the wrong camera. Right there. Oh, okay. Um, so- some shampoo and conditioner. And then we also have uh, some men's products from her studio, Maria in Kailua. So mahalo nui lehua for these awesome prizes. And we're gonna give the first two to our volunteers, and that was um, Keala and Cheney, Haney. um, Haley Cheney. So if you guys can send us your your addresses, please, and we can get those. Yay! Hey, mahalo. Mahalo. Okay. And then the other prize winners, we're gonna do randomly. So hopefully this works. Ah. Okay. So I put everyone's email. Let's see if you're here. I don't know. Some people didn't show up. Wheel Wheel of Fortune. Dark Casa. If you're here, can you type? Yay. Or can you turn on your mic and say yay? What is the name? What is the name? This is the email, Dark Casa. Maybe I should have put the names, not the email, but whatever. Okay, so that's our first winner. Our next one. I don't know how these work. It's not your email. Okay, that's, can you guys see? Oh, hello. Oh. Oh, okay. Well, okay. We'll figure it. We'll we'll choose it and then we'll send it to you guys later on. Um, but before that, um, before we power, I just wanted to let you guys know that we're selling some T-shirts, and that is um, from Hula is Life. This is our A'aika Olelo T-shirts. So if you guys want to order them, I'll put them the link for the shirts in the chat right there, so you can go check it out. Um, mahalo to Kapeliela Spencer for printing our shirt. Um, and yeah, I think we're done. So mahalo nui loa ia ʻoukou pākahi a pau. Thank you very much. Our next meeting is going to be Thursday, so not Tuesday. We're gonna have it on Thursday, October 22nd, um, same time. Okay, Kalamaya have a gig on the Tuesday, so sorry, I gotta make money. Um, and then yeah, I think that's pretty much it. So, Hoka Papa. Hoka Papa. Hoka Papa. Mahalo kumu, mahalo anuke. If anyone else wants to stay, Mahalo. Mahalo. If you want to stay behind and practice your ho'olauna, um, you can stay and we can um, do that. But if not, you guys are free to go. We'll see you guys next week. Oh wait, uh, let me send you the link. You guys can get the link for next week's Zoom class. If you guys want to sign up. Okay, so that's coming in the chat. You guys can go fill it out. Oh, sorry, that's just the Presley. Oh, mahalo. Mahalo. So that is the sign up for next week, Thursday's class. And this is the t-shirt sign up too, or the t-shirt site. And we'll deliver the gifts. Yeah, sorry. We'll figure out the winners and we'll send you an email if you won. Okay? Mahalo. Mahalo. Thank you. Mahalo. If you, guys, Mahalo. if you have questions and want to stay, practice your ho'olauna, you guys can stay. Um, or say hi to Instagram, a hui hou. Kumu, I have a question. Yes. So when you introduce, so I have three older brothers. How do I introduce their names? I saw like when, um, when you did the video, I saw when Auntie did two, but how do you do three? Okay, so you're not gonna do lawa o, you're gonna use ame for and. So Ame, oh, okay. I'll give you an example. So o Kilipaki, Kaleo, Ame, Gilbert, Ko'u Mau Kai Kaikua, where you'd be Kaikunane, yeah? Is that your brother's brother of a girl? Yeah. So yeah, Yeah. you use Ame instead. So the ame would go after the second before the third name. Yeah. Or and the you- very last, yeah. yeah, before the last brother. or- Before the last. Okay. Oh, in case more. Oh, okay. You wanna, Got it. You wanna try your Uh, o ke li'i kana'i aupuni a me ke koa ko'u kaikunane. good. And then you're gonna put Mau to show plural. Ko'u mau. Yeah. And Okay. it shows that Ko'u you mau have more than kaikunane. Yeah. Okay, got it. Mahalo. Okay. Any other questions? Or does anyone want to try their ho'olauna for us? I don't know who didn't go. So a lot of you went. Some of you didn't. Megan, you want to try? The whole launa. Um, your sorry, your mo'oku auhau. Okay. Um, o Charles Kekane or o Chudi Kawahine, ua noho pulaua a hanau ia o Chad Hekane, o Gerald Kekane, o Sylvia Kawahine, Ua noho pūlaua a hānau ʻia ʻo Annette he wahine. ʻO Chad ke kāne, ʻo Annette ka wahine. Ua noho pūlaua a hānau ʻia ʻo au, ʻo au ʻo Kapua he wahine. Mahalo. Thank you. Ah, memorization. Love it. Yeah, yeah. Anyone else that didn't go? I see someone with their A'aika Olelo shirt. Can I ask you if you want to go? She's at Disney World. No, okay, she okay, said no no. worries, no worries. You can say no. She's in Disneyland. She's in Disneyland. Oh, so funny. Or, yeah, I think we're good then. I think everyone else said, yeah, talk. Or Kehau, maybe? Kehau, you want to say yours? Um, oh, Oh, yeah, I think she's going. Okay, maybe Kehau, you can go and then she can go after. Which Kehau? Oh, Kehau Pickford, sorry. oh, sorry. I wasn't sure because I know there was another Kehau. Okay. Um, ʻo Oliver ke kāne, ʻo Jenny ka wahine, ua noho pū um, lāua a hānau ʻia ʻo um, Oliver ke kāne. Is that right? Yep. Okay. Um, that's all. That's all. Okay, you're good. We're, we're good. Okay. Auntie in Disneyland, you ready? Trying to figure out. Okay, I'll try, but I don't. Oh, April. Aloha. Yeah. Well, you know what? I never grew up with grandparents because I never, they were all passed away before I was born. So I had to go ask what their names were. No worries. You can just do your parents too if you if you want. Just your Oh, okay. Yeah. Okay, I, I need I need my um. Hold on, I need my notes. your notes, yeah. Yeah. Okay. Um. O Albert Kekane. O uh, Shirley Kawahine. Ua noho pua laua i hauna i hanau ia o au o o au o April um, he kawahine. Job. Okay, and I, I saw Moana. Moana. I wanna. Aloha, Auntie Cappy. that was me by accident. It's like Capri. Oh no, my no, no. fingers. That's okay. Was my finger. Okay. Um. Aloha. Um. O Joseph Kaeo Kekane o Shirley Ching Kawahine noho pulaua a hanau ia o Gary um, Kaeo Ching he kane o Stanley ke kane o Angela Kawahine noho pulaua a hanau ia o Kale Schultz Kawahine o Gary Kaeo Ching ke kane o Kale Schultz Kawahine noho pula o hanau o au o o wau o Moana Deneen Schultz Kawahine. Nice. Mahalo. Yeah, I think we're good then. Um, so thank you all. I'll see. Oh, one question. In the sense, do we use our grandfather's, grandmother's full name? Um, you can. Mostly, I would use my, I would say Gilbert, um, Shea. So I would use their first and last. But full name, you can if you want. And let's let, you can only ask. Yeah. Okay. Okay, any other questions? Are we good? Okay, mahalo. See you guys. Hello. Hui ho. Hui ho. Aloha. Kumu, can I ask an after class question? Yeah. Okay. But I was hoping I could just ask you privately. I'm so Oh, yeah. sorry. I can wait till, yeah. E kolo mai. Hui hou, everyone. Hui hou, mahalo. Hello. Erica, just FYI, I think you can privately chat to a single person in the I group. did. I Oh, did. okay. Sorry, I think it See just that didn't last- get seen. Yeah. Okay. Sorry. Just saying. Thank you, though. Okay, Really bye. appreciate that. Okay. Okay, let me just turn off the recording real fast. Too. Yeah. Okay.